Selamat betemu bala peninga nama berita bala kita. Ngarap kita seruran gerai sereta diberekatka Tuhan dalam semua pengawa kita. Nyadi begulai enggau aku sehari tu ba studio Pastor Andrew. Terima kasih Pastor enggau enggau kitai neh. Nyadi iya deka enggau kitai dalam program begulai belajar lalu kena ngepunka program kitai lemai tu tauka sehari tu neh. Kitai ngetu enda lama aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan. Nuan udah bisi enggau, udah bisi ngiring pejalai kami. Nyadi diatu diserah kami ngagai nuan Tuhan ngambika nuan merekat lebuh kami deka belajarka jaku nuan. Dalam nama Jesus, amen. Betemu baru kitai bala peninga. Nyadi minggu ke ngin hari nya dia kitai ngenang nama bukti-bukti ari penyanggup baru tauka saksi-saksi ke ulih madah Jesus nya amai Allah Taala, amai Juruselamat. Nyadi minggu tu, dia kitai deka ninga siku ari orang ke tau disebut ngembuan saksi ke chukup bisa amai maya nya. Nyentuk ke ukai semina iya aja tang nyengkaum semua orang ba siti menua nya nyau ninga pasal jaku Tuhan. Nyadi lagi kitai deka ninga ari pasal Andrew sapa orang nya lalu sapa mega ke disebut orang Judah nya tadi. Nyadi di dalam bup. John bagi empat ayat 42. Nyadi saritu kitai ngenangka cherita dalam bup John. John bagi empat ya. Dalam bup John bagi empat ayat 42 madah, ku sida iya bejaku ngagai indu nya, Kami arap, ukai laban jaku nuan, tang laban kami empu udah ninga, lalu kami nemu iya amat Juruselamat dunya. Nyadi ditu bisi siti teka ngasuh utai nya nyelai bendar nyadi. Tegal indu nya meri jaku saksi lalu nya ngasuh orang ba dia makin arap. Nyadi ditu pasal Andrew bisi siti tanya ngenangka utai ke ka dipejurai kitai. Laban kelebih agi kitai deka bekenangka pasal indu Samaria ika ba letung uhh lebuh iya nyauk nya tadi lebuh iya nyauk ai Jesus datai kiya nya kitai nemu cherita udah nya Jesus nemu kisah pengidup iya. Nyadi. Ba penemu nuan pastor, ngenang ti orang nanya sapa orang Samaria tu pastor. Ngambika bala peninga kitai bala orang ke meda pelajar kitai kali tu ulih nemu sapa orang Samaria enti disebut di dalam bup John tu pastor. Ulih nerangka enggau ringkas pastor? Nyadi orang Samaria tu enda ga tentu dipadahka nyemetak sapa nama tang temu madahka nya indu orang Samaria. Tang enti kitai nyo nyo nama nyo nyo nyidi dalam agi nya tadi aki ini sida yen tadi nya peturun orang Israel angkat ngelaban Jeroboam anak Solomon udah nya numbuhka perintah utara. Aaa Omri mindahka indu nengeri Israel ngagai Samaria. Mayuh ga nya enti kitai aaa. Nyau nyidi ke dalam agi neh. Nehemia Mishah nya tadi nyadi imam tang mentua iya orang Samaria lalu nirika rumah sembiang ungkup iya di Samaria, Bukit Gerizim. Nehemia muai Menaseh iya nya ari peturun imam neh. Sik ari peturun imam tu. Tang mentua iya nya tadi orang ke Samaria nirika rumah sembiang. Nyadi John Akus ne ngerubahka rumah sembiang orang Samaria. Mayuh nya disidi nama kebuah iya tau ngerubuhka rumah sembiang orang Samaria lebuh maya nya. Okey terima kasih mayuh pastor. Lebuh ne nyebut nya tadi kurang lebih ka sida tu kira semak bebala enggau bala orang Judah laban orang orang Judah nya diau di Jerusalem. Nyadi sida tu kurang lebih bebala. Tang. Ditu bisi cherita ke narit ati lebih agi cherita ngenang ke uhh indu ari Samaria tu tadi tiba nyawa ai ba letung ba tengah hari agi nya pasal. Nyadi nama kebuah ba penemu ne pasal nama kebuah tiba tiba nyawa ai ba maya tengah hari nya tang biasa orang nyawa ai pagi lemai orang nyawa tang nama kebuah indu tu tiba tiba nyawa ai ngalih ke tengah hari udah nya Jesus lalu datai lalu Jesus madah. Aku tu mai pengidup. Enti nuan ngirup ai ke diberi aku, nuan enda deka aus agi. Lalu nama reti jaku tu pastor senentang indu tu ke nyauk ai maya tengah hari? Lalu mega Jesus iya ke madah, Enti nuan ngirup ai ke diberi aku, nuan enda deka aus agi, ku iya. Indu Samaria tu tadi enda disebut nama, engka ngelindung uhh nama nya privasi iya lah, peribadi iya nih. Tu temu disebut. Orang indu orang Samaria. Enti kitai meda indu tu tak nyawa. Lebuh maya orang nadai. Reti nya bisi utai ke enda tentu manah enggau indu tu. Nama kebuah iya enggai begulai enggau orang. Nyadi ba mata sida nya te indu tu sigi orang iya ke pama amat. Iya ke sigi lanchar neh iya ke gerah mudah. Nyadi nya kebuah indu tu tadi enggai entu dipeda orang laban iya nemu pengawa ulah iya sejarah pengidup iya neh. Enti iya enta begulai enggau orang, orang tadi iya lalu ninga leka jaku orang iya ke betenah ke iya nganu iya uhh nama kebuah pengidup iya baka tu. Nyadi dikena iya nyeliahka diri empu ari sangka orang ke jai nyadi manah iya tadi tak. Lebuh maya tengah hari menya nadai orang deka nyawa mah. Baru nyawa ai. Lalu ba nyawa ai. Nyadi senentang nya pastor munyi ku ku tadi baka ni iya cherita iya ke nyawa ai tengah hari nya tadi besangkut paut enggau Jesus madah aku tu meh ai pengidup enti ku meri ngagai nuan, nuan enda deka aus agi ku iya pastor. Nama kait iya senentang nya? Nyadi lebuh maya Tuhan Yesus nya tadi uhh. Nanya madahka indu orang Samaria nya tadi nyauk ai lalu Tuhan Yesus uji lebuh maya tengah hari nya engka te Yesus nya tadi sigi aus sida laban iya sigi mensia lalu enda bukai iya duduk dia nganti orang eka nyauk ai lebuh maya nya enda mebukai siku indu orang Samaria tu datai dia. Lalu dia peh Tuhan Yesus kena iya berandau enggau orang Samaria tu. Lebuh maya nya sigi enda ulih enda tau berandau sida iya. Nyadi Tuhan Yesus madah ngagai indu nya, Ulih nuan meri aku irup ai irup ka. Uhh nama kebuah nuan minta ari orang Samaria? Uhh nuan orang tu orang Yahudi enda patut minta nya. Nya kebuah lebuh maya Tuhan Yesus nganu meri iya madah ngagai iya, Enti nuan nemu sapa orang ke minta ai nya, tentu nuan ka nemu tauka ka meri nya. Tang Tuhan Yesus madah enti nuan nemu orang ke minta ai nya ari nuan, lalu iya ka meri ai lalu enda ibuh nuan nyawa agi lalu nuan nadai aus agi. Nyadi dia indu nya tadi dalam agi deka nemu sapa orang nya tadi. Orang nya tadi. Nyadi kitai nemu neh lebuh Jesus nya udah madah uhh aku nemu latar belakang pengidup nuan ku iya. Nuan tu bisi nyampau tu nyampau tu laki lalu ke enggau deh diatu ukai laki nuan ku iya. Nyadi kesal ne tudah indu Samaria tu tadi laban munyi ku deh tadi pasal nadai dipadah ke enggau spesifik nama dalam bup kudus sapa nama indu nya. Nyadi. Lebuh indu nya udah ngasaika diri iya udah dikelala Allah Taala latar belakang iya tauka background pengidup iya nya tadi nya kesal tudah pengidup iya. Iya lalu madah Jesus nya meh nabi, Jesus nya meh Allah Taala. Nyadi lebuh iya udah nemu Jesus nya amai Allah Taala, amai juruselamat, dia enda mukai-mukai iya lalu ke tau disemak iya nya udah tetemuka penyelamat dalam pengidup. Nyadi di dalam bup John bagi 4 ayat 26, 25 enggau 26, ku indu nya bejaku ngagai iya, Aku nemu Mesiah ke, ke dikumbai Kristus, ke deka datai, lalu lebuh iya datai, iya deka madahka semua utai ngagai kitai. Disaut Jesus, Aku tu meh iya, ku iya, ke bejaku enggau nuan diatu. Nyadi lebuh Jesus udah bejaku enggau iya, indu nya lalu arap. Lalu indu nya lalu madah. Iya ka mai berita nya ngagai orang bukai, ngagai orang di menua iya. Baka ni pengarap iya ke dikembuan indu tu tadi kira ke soalan terakhir ngagai nuan pastor. Baka ni pengarap ke dikembuan indu tu tadi? Pertemuan tauka siti timpuh iya enggau Jesus nya tau pandak meh timpuh sida nya betemu neh. Tang enda mukai-mukai ba timpuh ke pandak nya ngasuh iya amai-amai arap ngagai Tuhan. Lalu dalam masa yang sama iya lalu madah, Aku ka mai berita manah tu ngagai orang bukai. Baka ni pekara tu tadi tau nyadi? Nyadi empas iya ke besai ngagai pengidup iya pasal. Tau nerang iya. Lebuh maya indu orang Samaria tu udah nemu tu mih Mesiah ku iya. Laban nama kebuah lebuh maya Tuhan Yesus padahka lelaki ne uhh baik lelaki ne. Lebuh maya Tuhan Yesus ka meri ai pengidup nya ngagai iya padahka lelaki ne. Aku nadai laki ku iya. Bah iya ke diatu betul laban iya ke diatu nya tadi ukai laki nuan. Bepa iku laki udah nyau lima iku bah. Nya ku madah tadi indu nya pama. Nyadi nya kebuah lebuh maya Tuhan Yesus nyerungkai sejarah iya, iya lalu tekenyit, tegepang iya. Tu meh ke iya dikumbai orang Messiah. Iya ke dianti orang ngelama tu. Nyadi lebuh maya nya iya enda mukai-mukai tegepang iya, iya lantang ati lalu iya lalu biasalah orang indu tu tadi udah nyu tegepang lalu engka oh tu meh Messiah. Lalu deras amai utai nya laju amat utai nya nyadi dah. Lalu nya iya madah aram kitai meda uhh sida iya ke serumah menua dia aram kitai meda Messiah udah datai. Aram kitai meda kati ku enda iya besaksi madah ngagai orang. Nyadi orang nya tadi lalu nitih ke iya. Lalu enda mukai-mukai lebuh maya nya Tuhan Yesus ukai semuti diau lebuh musin nya nya lalu engka bisi bemalam lebuh maya nya lalu Tuhan Yesus lalu nyerita ngagai sida pasal penyelamat pasal Tuhan Messiah nya. Nyadi dia sida yen tadi madah ngagai indu orang Samaria tu deh. Ku iya, ukai ketegal saksi nuan. Teruba iya sigi iya ke mai saksi nya neh. Tang diatu lebuh maya sida iya ninga, Yesus empu udah madah ngagai sida iya, Oh ku iya, kami udah meda iya, kami udah arap ukai ketegal saksi nuan ku iya. Diatu nyau bekalih laban sida iya ke semenua nya tadi nyau udah nemu lalu ngelala Tuhan Yesus. Sapa nyadi jematan nya tadi? Indu orang Samaria nya tadi. Empas iya ngagai indu nya tadi. Iya lalu gagit lalu mai sida serumah ngelala Tuhan Yesus lalu belajar. Nya saksi iya ke pemadu manah. Empas iya pengidup indu orang Samaria nya tadi berubah lalu nyadi orang ke manah. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi luar biasa nyu kitai nginjau jaku uhh laut ne nyu luar biasa ke utai ke dikereja indu tu tadi. Dia besai meh empas iya ngagai orang ba Samaria iya empu pen berubah. Nyadi nama peransang ne pastor ngagai bala peninga kelebih agi ungkup bala sida ke baru ka ngelala Jesus, ungkup ke udah lama ngelala Jesus ari cherita ke dipelajar kitai sehari tu. Nama peransang ne ungkup bala peninga tu beri ringkas ngambika bala peninga kitai ulih teperansang. Pasal. Pelajar iya ke ulih diambi kitai ari orang Samaria tu iya nya kitai madah ke pasal penyelamat tu ngagai bala kaban kitai, bala menyadi kitai, bala kitai sebilik, bala kitai ke ngimbai kitai nya. Nyadi laban penatai nya tadi Tuhan Yesus kitai udah nemu penyelamat nya tadi ka datai. Tentu kitai mega lalu enggau gaga ati madahka nya besaksi ngagai orang bukai ke bedau ngelala Tuhan. Kitai meransang kitai enggau lalu kitai nya tadi mai sama-sama sampar meh kitai meda penyelamat ti ka datai. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyu udah datai di pengujung udah tu enda berasai timpuh tu nyu serekat amai. Nyadi nya meh bala peninga lebuh kitai ngenangka cherita pasal indu Samaria betemu enggau Jesus dia ubah ke besai nyadi dalam pengidup iya. Terima kasih mayuh pastor. Nyadi kena kitai nutup program begulai belajar kitai kali tu. Kitai minta Pastor Andrew ngambika ngulu kitai dalam sampi penutup. Okay, Pastor. Okay, kitai besampi, Tuhan Allah Petara Apai kami ke diau dalam menua serega, gaga sereta lantang ati kami Tuhan, lebuh maya kami ke meda saksi iya ke dibai indu orang Samaria tu. Mayuh orang ngelala Tuhan dibai iya sida iya sebilik, sida iya serumah, sida iya semenua. Oh Tuhan semua. uhh utai ke digaga indu orang Samaria tu mai empas iya ke pemadu manah iya nya orang ngelala Juruselamat. Lalu mayuh orang ti ka ngelala mega Tuhan. Enti nuan pengidup kami baka orang indu Samaria nya ukai madah utai ke jai ukai madah utai ke berita ke sebebu ngapa tang kami madah ke Juruselamat iya ti ka datai. Ti ka mai semua kami. Terima kasih Tuhan laban pengidup nuan Tuhan tau mai empas ngagai tiap-tiap iku kami ngambika kami lantang ati lalu diberekatka nuan Tuhan iya ke sakit. Ngambika Nuan meri pengerai iya ke lemi, ngambika Nuan ngeringka sida iya Tuhan, iya ke kurang penemu, ngambika Nuan meri penemu pemintar ngagai semua kami Tuhan, ngambika kami besedia ke penatai Nuan kedua kali. Terima kasih Tuhan, saksi iya ke pemadu manah iya ke udah dipelajar kami. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih mayuh pastor dah besampi ke kitai. Nyadi betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.